Warahmatullahi wabarakatuh. Yang mulia Abu di Balai, yang mulia para gurée-gurée ulôn tuan dan seluruh santri-santri nyang na dalam teumpat nyang bahagia nyoe. Peureulée lôn sampaikan bacut, geutanyoe bék jeuet keu peunonton sabe. Sigoe-goe beujeuet keu peumain. Deungon keuteuntuan, beumeuteumeung ék ateueh meja nyoe, insya Allah kapan-kapan. Aneuk lôn beumeuteumeung ék keunoe kapan-kapan. Beujeuet keu kader ulama akhé zameun. Bék jeuet keu peunonton sabe-sabe, beujeuet keu peumain sigoe-goe. Bak akhé zameun beujigeula deungon abu-abu. Nyan meunan nyang keujeuet, mita iéleumé beusunggoh-sunggoh, beulagée geupeugah lé Abu malam baroe. Bék ilée aneuk meutuwah tajak mita raseuki u luwa. Bék tajak lé raseuki, kareuna geutanyoe meunyoe tapula padé, naleueng timoh keudroe. Meunyoe tapula naleueng, ék timoh padé? Ah, meutuwah han timoh. Nyang ka jeuet lagée Abu peugah malam baroe, meunyoe galak tapajoh sie cicém, taduek beukayém bak binéh paya. Meunyoe ka ruméh hana payah lé takhém, meunyoe ka malém hana payah lé kaya. Meukeusud hana payah lé kaya, hareuta troh keudroe. Kon bék kaya, kon han kaya. Meunyoe hana geubi kaya, hana geubi hareuta keu ureuëng mita iéleumé, keu ureuëng seumatéh ngon Allah, han tém meuseumayang di ureuëng, tajak beuet nyan tatém. Kareuna ikheun, oh man, meuri-hari awak peubuet ibadat, awak tem patéh Allah. Pane na ureuëng nyang tem patéh Allah meunyoe teukeudi meuri-hari? Nyang keujeuet, meunyoe na iéleumé Allah, meunyoe tapatéh lagée geuyue lé Allah, hareuta geutroh keudroe, geubi keudroe lé Allah. Nyang keujeuet, jinoe aneuk meutuwah, teungku meutuwah, bék ilée neuteubiet u luwa, bék ilée neujak keudeh keunoe. Jak mita raseuki, kareuna di raseuki nyan dak talét bih plueng leubeh. Tapi meunyoe tatem taduek tasaba bak iéleumé Allah lagée tapatéh amanah Allah, nyan raseuki lé geutanyoe. Adak abu-abu pih neukalon singoh nyang duek di ateueh peuntas nyoe, gobnyan uroe jéh kupi ék musang lé bajée. Yum nyoe jak piléh kupi ék musang, geupajoh bu ngon bu dalam dayah. Indomie, lheueh pajoh Indomie teunom ulée dalam kulah. Teuma kan dua goe droe teuh. Jadi ngon nyan geupeutheun-peutheun, le that raseuki geutanyoe na jinoe. Liak saweue 3 minggu lhée goe lé ureuëng syiek teuh. Lagée geukheun lé Abu Lueng Angén, lôn dak meusangkira jih na mantong ureuëng syiek lôn, sunggoh amat kadang hana malém lé ureuëng gadoh geuwoe. Nyan haba Abu. Nyoe tanyoe, bak watée taduek inoe, tingat tanyoe, tingat idéh u gampông, ta-eu adék, tapulan lén neukalon. Jadi, meunyoe le keusibukan-keusibukan, lagée neupeugah lé Abu malam baroe, kana neukheun, "Laula lim-lim la kasura alim." Jikalau tidak karena-karena, that jai ureuëng alim. Nyoe karena nyoe, karena jéh, masak boh putéh pih tawoe, masak boh pisang pih tawoe, masak boh labu pih woe. Jadi, pat-pat nyang na khauri na geutanyoe, nyan hana malém. Nyang keujeuet, meunyoe tateukeudi jinoe tatem saba, óh watée tawoe teuma, nyan. Meunyoe jinoe kayém tateubiet tajak bak khauri, teuma hana soe hôi bak khauri lé. Meunyoe jinoe hana tatem jak bak khauri, singoh cukôp jak awak hôi khauri, han ék tajak. Na muphom? Ah, meunyoe jinoe gadôh neujak bak khauri hana tabeuet, teuma hana soe hôi bak khauri teuh, kareuna tanyoe hana tarong. Ya, ban. Ihôi nyang teuh saboh gampông sagai. Iwoe duek i likot, i bak sawét idéh, iwoe gawoe tiep kaméng. Ka keuh tanyoe mita teuh ulée bruek. Rasa di kaméng ngon ulée bruek i bak sawét. Meunyoe hana tatem beuet. Hana iéleumé Allah. Meunyoe teungoh meugreb, ikheun lé ureuëng keu geutanyoe. Igob jak seumayang, keu geutanyoe nan teupeu ikheun? Apa asai? Asai apa ikheun? Asai-asai pulang keu apa likot? Meunyoe geutanyoe hana iéleumé. Ka keuh gadôh teujaga asai likot. Nyang keujeuet jinoe cok, bék nyang cok teulah eunteuk, nyang hana cok leubeh lom teulah. Nan tuoh nyang cok teulah, nyang hana cok teulah. Nan tuoh? Ha, kiban. Ha, neudeungoe teuk. Teuntra Nabi Sulaiman bak saboh uroe geujak dalam guha. Geukrak-krik, krak-krik bak aki guha. Geukheun lé Nabi Sulaiman, nyan nyang krak-krik bak aki guda, soe nyang cok teulah, soe nyang hana cok leubeh lom teulah. Kareuna dalam guha nyan seupôt that-that, hana deuh sapeue-sapeue, meumata uroe hana deuh. Kheun Nabi Sulaiman, soe nyang nyata bak aki guda nyang su krak-krik, soe nyang cok teulah, soe nyang hana cok leubeh lom teulah. Ikheun lé teuntra, "Alah bah kucok beu, adak tacok rayeuk pih teulah." Ladôm geukheun meunoe, "Alah keupeue tajak cok, haba 'oh tacok teulah atu." Ladôm geucok beu, ladôm hana geucok, aju pike teulah. Watée deuh mata uroe teubiet daripada guha, wat jieu nyang icok bunoe. Yeh, ikheun lé awak cok beu. Yeh, mutiara lagoe. Icok beu. Padahai watée kalon ka mutiara. Na le yum mutiara. Na le yum mutiara. Idon kan yak até. Hana taturi mutiara, tapi hana muceh beumeuh. Iya tiah meuh mutiara. Nyang keujeuet beukayém yak kuop meuh keudeh. Nyoe kan geupeugah pura-pura, gob neupike lagée nyoe teuadu-adu nyoe, pike pura-pura nyoe kan. Bak jieu ka mutiara, icok beu. Na teulah apa hana? Teulah. Karena mutiara cukup jayum. Nyang hana cok beu, krak lom teulah. Nyang keumeunoe geutanyoe aneuk meutuwah bak iéleumé Allah. Na bacut watée tawoe gampông mitanyong keu lé gob. Ka hana meuho jaweueb. Uman tu. Adak meudeh uroe jih beusunggoh-sunggoh kubuet nyoe ka hana meuho teubiet. Itanyong lom lé gob bulan ka hana meuho teubiet lom. Nyang keujeuet, bék jeuet keu teungku, geuyue ék bak u han tajeuet, ék u balée hana leupah. Ék u balée hana leupah, ék u leubeh lom hana leupah. Bék neuk pike keu peue laén ilée. Hareuta ijak keudroe, ikot keudroe meunyoe na iéleumé. Adak nyang jeuet keu abu nyang akan beurada inoe singoh nyoe, nyoe gobnyan lagée geutanyoe cit uroe jih. Ka lheueh gohlom peugah. Bu ngon bu geupajoh ka dalam dayah uroe jih. Bu cit ka bu, bu ngon bu lom. Tapi geupeutheun. Walaupun hana gét rupa teuh asai além, asai na iéleumé cit kalon. Bah bitam ôk teuglong-glong hana meucéh. Hana meucéh peuroe geukheun. Hebat that keudeh hi teuh na. Mandum ipeucrok teuh. Watée ka além ipeucrok lé ureuëng ka ipeucrok ilét. Na neukalon nyoe singoh akan neukalon contoh bak abu-abu singoh itanyoe ban troh abu tu. Taplueng mandum-mandum hai. Taplueng mandum-mandum tiak rungkôm geuhnyoe kan. Kan penampilan nyang cukup indah. Bék tapike tanyoe beumeusé Firdaus keudeh. Hana meucéh. Nyang penting iéleumé Allah. Iéleumé Allah. Nyang keujeuet cukup dit neukalon ureuëng além. Mutiara dit that, mutiara. Nyang le mitasi. Mitasi sek jai bak keulimong kan? Mutiara hana. Dit dalam rak ai itom keudeh lom. Kana meuhai kayue. Nyang keujeuet bék nyang mita-mita rezeki lé. Nyang geujok lé ureuëng chik nyan geuhnyan cok. Duek laju saba, saba, saba. Nam lapan thon ka jeuet taseumeubeuet bacut, ka talée laju seumeubeuet bacut, bacut, bacut laju. Lambat. Bék lagée nyoe, nyoe kali mulod, meutuoh ya woe laju. Tawoe lé si Apre malém malot hék that malot akbar. Pajan malém? Nyang keujeuet singoh bék jak keunoe jak keudeh na reuncana jak woe. Duek dalam jamaah nyoe mandum-mandum. Kalon muka ulama. Karena keunan dipeugah lé Rasulullah, "Man zara aliman," geukheun lé Rasulullah, "faka'annama zarani." Soe nyang jak bak ureuëng além, ureuëng além tadi ka geujak bak geutanyoe nyoe. Ulama, "Faka'annama zarani," lagée jak bak lôn, geukheun lé Rasulullah. Soe nyang jak bak ureuëng além, lagée jak bak lôn, geukheun Nabi. Soe nyang jak bak lôn, singoh lôn tanggong syeuruga, geukheun. Lôn bi syafaat, lôn tanggong syeuruga. Na tom geukheun lé syara tanggong syeuruga? Na. Na tom geukheun lé keukaséh tanggong syeuruga? Piôh-piôh geude. Tapi Rasulullah neutanggong syeuruga. Nyang keujeuet duek kalon wajah ureuëng além. Bék siat keunoe siat keudeh, bék céh-céh kalon duek. Sira taduek nyan tahayati, ya Allah. Nyoe lôn peurunoe cara. Neuduek meunoe hai. Na peureulée beujeuet keu ureuëng nyang beureukat iéleumé. Ya, bat. Bék talakée além ilée, talakée beubeureukat iéleumé. Watée ka beureukat iéleumé, baru jeuet keu ureuëng além. Bék lakée, "Ya Allah, Tuhanku, neubi beumalém, ya Tuhan Allah," bék lé lakée nyan. Lakée beubeureukat iéleumé. Hingga jeuet keu ureuëng além. Taduek, taeu ateueh aulia-aulia Allah nyan. Ulama-ulama takalon, "Ya Allah," takheun. Dalam até bi ikhlas, nyang hana ikhlas hana geubi. Taduek, taeu dalam até, taingat dalam até, "Ya Allah." Meutot-tot até teuh. Neubi lôn beujeuet keu ulama akhé zameun, ya Allah. Beubeureukat iéleumé lôn, ya Allah. Lagée abu nyan hawa di dalam até nyang meunan. Bék angén lalu sagai tanyoe, ka taeu, taeu, tajak rumoh jahoe, ka tajak ho teuh. Bék meunan. Taduek takalon ateueh wajah gobnyan. Sabe geupeugah Nabi, "Soe nyang eu ateueh muka ureuëng além, lagée kalon lôn." Nyang keujeuet kalon ateueh muka, teuingat até, "Ya Allah, neubi lôn lagée gobnyan, ya Allah. Adak hana lagée gobnyan, diyueb nyan bacut, ya Allah." Nyan meunan. Jadi, beukeucok nibak taduek inan. Nyang taduek takalon. Watée taeu umat nigobnyan hana sitat putéh saban lagée lôn, tapi jeuet keu ulama. Ilôn pasti jeuet. Ya Allah, lôn neupeujeuet. Ya, meunan. Jadi, nyang keujeuet payah geutanyoe mangat jeuet keu ulama nyan beunam peukara. Beuna nam peukara. Nyan ban. Nam peukara syarat beuet. Nyan watée geuduek ulama-ulama hinoe geumeubahas teuntang iéleumé. Nah, hawa teuh tak jeuet beu geutanyoe na droeneuh? Na? Di that watée, oh, tham sidroe-droe teuh na hawa. Na hawa nyoe. Nyan keuh meunan, nyoe ka teupot lagée nyoe, nyoe. Watée ahli asar geukheun doa lé Allah. Weueh, teuta-eu. Nyang meunan tinggi-tinggi di mantong. Gobnyan ka bu cit pajoh, tanyoe pih bu le tanyoe na pajoh. Pakon gobnyan jeuet geuduek inan tanyoe, na taduek. Nyang meunan teuingat taduek. Bék gadoh ingat keu keureuja sidroe beutôi. Pat toh keu keureuja, toh keu rumoh. Bék jak pike keu 25 thon nyan. Kadang geujak ureuëng uroe nyan, peue bapak uroe nyan. Na teuingat na. Peue sithon nyang ka u likot geujak peugah. Ureuëng agam umu 25 ka jeuet jak woe nyang meukawen. Keunan geupeugah? Peue geupeugah, rak jeuet meulhö ngon lôn. 25 thon awak aki limong nyang hana meuho jak lé nyoe. Tapi meunyoe ureuëng beuet nyoe peutroh lé umu 30. Han tuha nibak yo nyoe. Nyoe jak kheun lé panton tuha u. Ya, ambat. Adak ureuëng inong pih beumantap ilée. Beukiban lôn kheun? Geutanyoe beukamatang. Adak ureuëng inong beukamatang cit, nyoe teungoh lôn peugah keu ureuëng agam ilée. Lambat. Jadi, watèe ka na umu 28, 30, 30 jinoe siat ka troh, sigoe-goe taho, teulikat-likat ka troh watèe. Nyang keujeuet peue na umu. Meunyan dum umu, donya padub na teuk. Ci cukôp dit teuk umu donya. Meunyoe teukeudi na aneuk na deungoe Teungku Nurdin Amin peugah, dan nyoe lagèe nyan. Nyoe bebe nyoe miet. Meuaneuk teumeuh meucucoe lé ka abéh watèe. Nyang keujeuet hana peue takarab that peue laén. Bèk na peugah meunoe, man hana teumeu'ue aneuk, taeu geutanyoe keupeue nyan. Na itanggong syeuruga jih. Nyan ban ileumèe Allah ilèe. Meunyoe na peureulèe nyoe lagèe nyoe taduek. Dak jeuet meugeutanyoe duek. Hawa teukeudeh. Oh, tahayang nyoe duek, cukôp le ka geutijik breueh lé ayah teuh. Pakon inan hana meuteumeung duek meusigoe pih nyoe kan? An ureueng teumeung duek meungawak-wak uat di ateueh nyoe pih han teumeung kadang. Nyang keujeuet ya Allah. Meuteumeung uat-uat, mungken that-that nyoe, hai. Nyoe nyang bak kama nyoe kan awak-awak di ateueh nyoe. Bèk hana meuteumeung ék mat di pentas nyoe pih. Jeuet ka awak teumeung ék di pentas nyoe, oke. Nyoe kan? Maka. Nyang keujeuet beurayeuk jadi tiang ni meutuah. Sampai kali geupeugah bahwa cita-cita pemuda dapat meluluhkan atau menghancurkan gunung yang tinggi. Ya, meu'oh goe. Nyang keujeuet bèk tinggai-tinggai ilèe ileumèe. Adak tawai gampông dakwah micak, adak taeu ka 15 thon dak tabeuet. Ka boleh. Tang-tang kon meunan nyang keujeuet pak nyang na tanyoe tang-tang nyang hina mangat batèe nyoe. Ya, ban. Nyang keujeuet keunan geupeugah lé ureueng pepatah, pajan masa boh timon taplah ka watèe grah jak uroe timang. Pajan masa tajak u dayah, yoh mantong na ayah. Na sop timang, na sop inyoe, sop ijih teuh. Ya, meunan. Nyang keujeuet bèk tinggai-tinggai sagai teungku. Donya cit dua neuk teuk. Ha, cit neukalon bak umu donya kana dalam tafsir Sawi, ya. Dalam tafsir Sawi, bak tafsir surat Sajadah. Cit neu muddatud dunya bak peue dalam padit teuk umu donya. Anteuk lé. Jeuet neukalon inan bak tafsir Sawi nyan. Jilid 3. Na tom kalai dalam? Nyan 13 that mandum tang. Ya. Ha. Jih keuneuk kalon. Lahé Nabi geutanyoe bak akhé ribèe keunan. Umu donya 7000 leubèh bacut. Leubèh bacut hana lingkeue 500 thon. Lahé Nabi geutanyoe akhé ribèe keunan, awai ribèe keutujôh. Akhé ribèe keunan lahé Nabi geutanyoe, awai ribèe keutujôh. Nyoe mulai dari lahé Nabi hingga seupôt nyoe padub ka thon Hijriah? Padub ribèe? Padub? 1439. Nyan cerdik, nyan jeuet além nyan, ayo, nyan além. Amin ya Rabbal, nyan além. Aneuk muda lé tajam cit, tajam cit, walaupun nam tuléh idéh, tajam nyan. Hana teungiek-ngiek tanyoe keunan. Ha. Ha, lisek nyang teucerdik. Ka. 1400. Bunoe target umu donya 7000 leubèh bacut. Leubèh hana lingkeue 500. Meunyoe sejak dari lahé Nabi, lahé Nabi akhé ribèe nyang keunan, awai ribèe keutujôh, kana umu donya dari lahé Nabi hingga uroe nyoe, 1439. Meunyoe 500 thon umu donya teuh, peugah lé geutanyoe. Padub teuk tinggai. Sab-sab hana boh, hana kalkulator nyoe. Ci, ci ju. Beubagaih bacut. Padub? Nyan keuduek keu aneuk meutuah. Bèk dua, bèk dua na tanya. Meunyoe meunan umu donya nyang normal, meunyoe teukeudi taboh tanyoe umu donya 7500 thon, tinggai umu donya jinoe 61. Ka mulai geureuloh lé Allah Taala neukalon teuk. Beureutoh sagoe nyoe, beureutoh sagoe jih. Beuneuteupeu nyoe ka mulai na peutanyaan bak geutanyoe, kana lagèe lam Al-Quran, "Bismillahirrahmanirrahim. Idza zulzilatil ardu zilzalaha." Apabila bumi geugoncang-goncangkan lé Allah, "Wa qalal insanu ma laha." Kana? Nyan ban. Manusia ikheun hai buta lé keuneuk kiamat ilée nyoe. Nyan galak. Nyan mantong goncangan kecil. Neukalon ureuëng-ureuëng lalém le nyang ka geuwoe bak Allah. Nyoe kan, beutateupeue saboh rumoh nyang akan keuneuk lhok, barang-barang nyang antik geukeubah ilée beugöt. Geukeubah ngon göt, barang-barang antik, ritak pingan, tapak gajah keunan, nyang göt-göt ka takeubah. Ritak-ritak atop, tiga ngon rumoh ju talhok. Nyang keu jeuet tameulindong bak Allah geutanyoe, bék jeuet keu manusia tom. Nyoe kan? Ya Allah, lôn meulindong ngon Droe, bék jeuet lôn keupada manusia atom. Geulhok tiga ngon. Ya. Ini 61 thon teuk. 61 thon teuk. Nyoe kuat padé ridok donya bukon? Nyoe kan? Na tu'oh kuat padé ridok. Meukarat-karat. Ada ureuëng jak haji dikiban berbondong-bondong, toh bak aneuk miet lé binoe. Karena hana watée umu 50 thon jih untuk beurangkat, maka yoh buet jih beurangkat laju. Sedang sabeut di jih na iseuôt Nabi Allah Ibrahim radhiyallahu. Watée geuhôi hai bak Allah, jak bak Baitullah keulileng. Jih na harôh seuôt. Karena umu jih hana troh panyang lé, maka ubeut-ubeut beurangkat. Bék abéh watée. Nyang keu jeuet bék mayeuem lé, bék mayeuem lé cara, meunyoe na cara luwa, luwa mandum. Ini trok donya ya Allah. Keupeue geupeuleubeh umu donya? Mangat ramé umat Muhammad tamong bék malée Nabi geutanyoe, bék malée dan minder geumeunyoe teukeudi umat Muhammad jih tamong syeuruga. Umat kekasih Allah. Umu donya ni peuleubeh geutanyoe mangat taibadat tu. Sakét bék woe-woe meutuwah eu. Taduek lam dayah, tabeuet ilée sithon dua thon, meunyoe kon além, au yamut. Meunyoe kon além, ka keumaté tu. Taduek jih nanggroe tu. Teungoh na mantong masa. Nyan sabab watée hana treb lé. Meunyoe hana patéh nyoe lam sawi di lé-lé dalam tafsir surat As-Sajdah. Jadi kalau hana keujah na peumayuem cara eu. Nyoe na aneuk miet binoe, meunyoe lagée nyang geupeugah, iman aneuk iteumeung, iman cucoe na lé cara eu tidak ada. Ka abéh watée. Licok aju. Bék tapeugah meunan umat, bah watée ka kiamat, bah meukawen ilée. Nyan keuneuk tajok u tanyoe. Cit peujeuet droe keu ulama. Na rencana? Na. Jadi meunyoe na, insya Allah mudah-mudahan. Jadi, nyang keu jeuet geutanyoe lôn peugah meunoe, bék jeuet keu peunonton selalu, beujeuet lah keu peumain sigoe. Insya Allah mudah-mudahan. Bak watée lôn kalon, nyang peurtama hi bungong syeuruga. Meunyoe bungong syeuruga nyan hana soe laén, adalah beujeuet keu ulama. Karena dua droe ureuëng singoh nyang cok geutanyoe di mahsyar, nyang peurtama droeneuh Rasulullah, nyang keudua Rasulullah syafaah kubra, ulama syafaah sughra. Ya, bah geubi fasilitas lé Allah singoh. Geubi bonus keu ulama, jak cok masyarakat, peue 1000 droe, peue 5000 droe, nyang keu jeuet tanyoe, asai na ulama bék tawéh-wéh. Beuna geutanyoe. Ya, ban. Ulôn nyoe dua macam. Nyang tadeungoe singoh adalah waréh daripada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ya, ban. Nyoe geutanyoe nyoe mandum calon waréh Nabi. Kan nyan meunan? Calon waréh Nabi. Ya. Geutanyoe sangat bangga watée nyoe jeuet keu umat Muhammad. Umat nyang disayang lé Allah. Hana soe laén singoh watée yaumil kiamah Rasulullah sikok, cuma dilée. Ya, ban. Jadi, mudah-mudahan beugeubri beureukat lé Allah Taala keu geutanyoe mandum-mandum, beugeubri iéleumé nyang beumanfaat. Ha. Beujeuet keu aulia droe geuh tameulakée bak Allah. Jadi, inoe mantong, pat na kadang nyang hana beureukenan, enteuk neutanyong lom bak lôn babah nyang meurumpok jeuet. Inoe mantong, amin ya rabbal alamin. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.